Diferencias entre un CDI de corriente directa y un TCI. Ya aclaramos la diferencia entre un CDI de corriente alterna y directa. En este caso lo que más destaca es el tamaño, pero cuando hablamos de un TCI quiero que sepas que un CDI de corriente directa es lo mismo que un TCI, así que puedes referirte a un CDI de corriente directa como TCI. Te invito a que te suscribas, comenta si deseas el diagrama de un CDI de corriente directa, de un CDI de corriente alterna y cómo adaptar un TCI en una moto de corriente alterna.